Shalom. Ors madita salut nadamang dainang dot yanak konami. Jojo tu persauran ni Tuhata. Selamat hari Natal ma dihamu saluhutna. Mauliate ma tadok tu debata. Nama aramoti hita sahat tu tikion. Boy hita marpungu huhut merlasni roha. Memestaun pesta Natal paduahon HKBP Keramat Jati. Anggia manatalon mabuan pasu-pasu hadameon hasadaon dohot sodang na sumurung tuganup hitabe. Nuaing jupang mahalal sniroha di hita atong di halal sniroha di namarlas snirohon hita sukunota maganup rohata huhut pakilalahonota pajoni de tuhata di hita namarlas snirohon adong do halak namarlas sniroha itap ni hasomalu sabing. Adong musedo halak namarlas ni roha ala di hariburo di nahumalyangna. Alai dia do naga belas ni rohata di bagasa tikyo. Mangasahon gorni Tuhata Yesus Kristus hupasat hami ma tabe sian hami sudi perhalado selamat hari Natal ma dihamu saluhutna. Tapat sonang marohata martangyang mahita di begas rohata be martangyang mahita. Amen. Tapuji Tuhata mare di mahita. Marhite-hite gorni de bata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni ton di berbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hami mahasangapon na songon hasangapon ni anak sasada na sian amai. Gok asini roha dohot hatu tuon. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale di bata amana di benua gijang. Puji-pujian hasangapon
Dot hamaletion husopon ham tuho maringot sila lehom munebelgai tuhami jolma nadi perdangolanon ima anakmu Yesus Kristus nasi nurumi sian banua gijang ala ni hami gabinadangul do ibana jala napogos pola tubuh ibana di bara di Bethlehem asa mamora hami sai rajai jala tugu-tugu hami marhide-hide tordim asa lam huida hami godang ni holong ni roham na pinapatarmi marhiti anakmu. Amin. Ta puji Tuhata mare demaita. Tatangihon mapatik ni debata di acara Natal paduahon Natal surat di patik paunopod dohot lapatan na. Patik paunopon unak ko mamunu. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabari rohata debata jala ikon holong rohata di bana. Asa unak kita olo mabain sahit tu nasa na mangulu ikon roha pangulu hodo rohata di nasa na mangulu olat ni ido sahatna atong rap mangido gugu mahita tu Tuhan debata ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulaon na upar tupatik mi amin. Tapuji Tuhata mare di mahita. Tato poti madosat tanda godang itu ado pani debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata nabasa jalan nabonar, jala si partalup ni roha, jala nabasar roha. Sai marpangulahi maroham midahami, dibahini sai sesama sudido sanami, dang adong nahu pangasahon hami dukon ni asi ni roham
hati goran na pinatupani anak mido nahu pangasahon hami tujulum. Di bahini pasonang jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Baga-baga ni debata taringot tu hasan dosa. Aidang adong ibarnii ai saluhut do pardosa jala hurangan maradok pun hasangapon ni debata. Alai akan naga bipitor binahin ni basa-basa marhite-hite sian asini rohana hinorhon ni panubusion marhite-hite Yesus Kristus na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporsiaun di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhatta mare demaita. Hatan ni debata turbuk dihita di ari pesta Natal padua honon ima natar surat di Titus dolu ayat 41 ayat 7 tajahama mergati soring alai disima tarida habasaro dohot habasao dot habasaro ni debata sipalua hita. Naung ni nai tuhita buas marhite-hite Yesus Kristus si palua hita. Tak mahita nai jara saliling-liling mangihutang ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalan no pepsa. Amin. Tapuji Tuhatta mare demahita.
taha tidak kumaha porsiotai, songon nahina tidak nidong atas saha porsiau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pergugu na suatu dosan, na tumo palangit doho tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuan di si Maria, na gabe-gabean siaton di perbadia, adorang suabubuan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman silatus, na mati terpadel do ibana di hau pinar silang, na tuat tuban watoru dong ditanam, na mulak maulu diari patuduhon, na manait tu surgo, lau hundu tu siamun debata Jehovah, amanai perguguna suatu dosani, jisima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangurdo na mate. Au porsia ditondi perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan abadia, do diasan dosa, do diatai nama do, mulak mengurus sogo daging hak na mate, do yang meluan na sudah. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian punguan kor lansia.
Yuduti punguan kor ama.
Laos diuruti pungon apa sobulung.
Sunggul-sunggul di hita marsogo tanggal 27 bulan 12 tahun 2024 patu paun di huriat taro maron nabadia tu damang dainang lansia toho di pukul 10 wib songonima sunggul-sunggul di hita tabu itu hatta mare de mahita laos tapasahama piliata sada ado sada bi. Chupamu sehari pesta ini Atu tubuh itu hata Yesus Tuat dohi bana siang surgoi Nebatu hitaon Asa ngapon di debata debata hajoma
Dami ni di batana sumurung sian saluhu na roha, imana mga ramuti ati-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan baik. Amin. Oras meta salu nak kamangina. Selamat Hari Natal. Tuhan tamana toktong mamasu-masu hita saluhu na. Hata ni debata berita nauli di pesta Natal na paduahon na tapatupa Budarion. Imasian natar surat di buku Pasalmen bidu sia puluwalu mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat sia. Songonom ma didok hatana disi. Edde hokkamu ma di Jahoba edde nai baru sada. Ay nunga di pabaheni bana akahalungangan. Nunga ditupahi siamunay do tanganda na badiyay ibana. Nunga di pabotoho Jahoba hatuaon nay. Nunga di papataribana hati goranna biadupan nyakka parbegu. Nunga di ngot ibana asini rohana dohot hasitonganna tubagas ni Israel. Nunga di ida luhut ujung ni tanoon hatuaon ni debatatta. Marsurak-surak mahu ali sadok tanoon. Marulopon Jahoba pangiar maswaram marulupolop jalamared de mahamu. Puji hamuma Jahoba marakup arbab mardongan arbab dohot suara ni edde. Marulupolop mahamu di jolo ni Raja Jahoba mardongan sarune dohot suara ni sangka. Mardoroma laut rodi isina portibion rodi pangisinai. Martopap-topap ma akka batangaik rap marulupolop ma akka dolok. Di jolo ni Jahoba ay nungaro ibana nalaho manguhum tanoon. Uhumon na maportibion marhite-hite hatigoran do akka bangso marhite-hite hasitongan. Edo sahatna. Uriani tuhata na hinahulungan. Hamunak kamanami na nami di Budarium ma partikian nabui tapatupa marpungu hita muse di bagas joro ni tuhata imalaho patupahon pesta paduahon laho marningot ari hatutubu ni tuhata Yesus Kristus. Dalam arhitesian turpuk naung tabigi tajahanakin imana sinuarahon ni parpasalmen songos sada buah-buah tikting didok mamaritahon aha mana patut si patuduhonon ni akajolma di tonga-tonga ni portibion naik kotakas patuduho panidangion ni haporsiaon marhite nasay toktong mamuji-muji, nasay toktong marsurak-surak, nasay toktong marolopolop, ala ni saluhut na pabahenan ni debata di tonga-tonga ni portibion. Jala ido nanayang si hatid dakonota di bagasan pardalanan ni ngulutta di portibion. Ala tahatid dakodo tutu di bagasan ngulutay naro pakorhon ni hatutubu ni tuhata Yesus di tonga-tonga ni portibion. Jalan nasubui suada honotta balgani pabahenan ni debatana sa itoktong di patuduhon ibana holong ni rohanay tuhita colma. Napola ikon roy bana tutonga-tonga ni portibion. Asa patar
Jalaboy tapakilalahon ragam niyak kananaing si bahenon na tungulo ni hita jolma. So naong dihatidak ko na kanaparjuloy. Hiduasa di suarahod di baritaho parpasal menon aha mana patut. Si bahenon niyak kajolma naong takas makilalahon pabahenan ni debata di bagasa pardalaran ni nguluna asaunang makalupahon. Patuduho panidangion ni haporsiaon marhite na mamuji-muji debata. Marhite na marolopolop diarupan ni debata. Marhite na olo pasahaton las ni roha ala ni saluhut pabahenan ni debata. Jala dorak soro Tuhata Jesus tutonga-tonga ni Portibion. Memang nunga jumolo di baritahon marhiti akka suru-suruan naroma dapoto naka parmahan na madok unang mabiyar hamo. Ay barita halalas ni roha gudang do hubuat tuhamuna parsaulian ni sadok bangsoe. Alanunga di patuduhod debatay at dorak soroy bana. Tutonga-tonga ni Portibion marhite hatutubo ni Tuhata Jesus. Jala na makilala riyak kapartikian na parjolo at dorak sotubo Tuhata Jesus. Nga sahat tunasida las ni roha marhite ak kapabahinan ni debata. Alani di nanaing Roma ibana muse tutonga-tonga ni Portibion marhite anak na Tuhata Jesus Kristus naikon marlas ni rohama saluhut na bangso saluhut na jolma na miyan di tonga-tonga ni Portibion. Jala marhite siya buah-buah na pinasahat niya kasuru-suruani amarlapatan may pabuah hatutubo ni Tuhata Jesus ima dalan ni debata patupahon doho parohol las ni roha tungulo ni sadok jolma namiyad dope di tonga-tonga ni Portibion. Tutu napatut ikot jalon manang napatu ikot jakodon ni saluhut jolma doi tutua saboy makilalahon las ni roha na binaritahon niya kasuru-suruani. Naikon puy sahat tungulo ni jolma di pakilalaho jolma pabahinan ni nanaeng tubu tu Portibion. Ima si bahinon na. Ala diaka naolo majak ko dohot naolo makaporsyay. Boy makilalahon las ni roha di bagasan nguluna. Totu diaka nasolo majakon nanaing ro na binaritahon ni akka suru-suruani. Totu dang boy sahat nguluna marlas ni roha. Dang boy pakilalahonon na aha nanaing patupaon ni nanaing roi tutonga-tonga ni Portibion. Jala tahatidak ko do itutu di bagasan ngoluta. Ngolota hilala adong naparohon akalas ni roha di ngolutay totu ala ni panguluyot tadoy maradok po tuhatay. Ngolota hilala adong akanadinggan nabuy patupahon na makorholas ni roha ala ni panidang yot taday marhite panguluyot tamaradok po tuhatay. Songon naong dipakilalahon akan na parjuluido na memang gudang makilalahon las ni roha ala niya alaolo majakon haroro ni Tuhata Jesus ujuro ibana madapoton nasida ima dipartikian na parjolo dung tubu Tuhata Jesus tu Portibion gudang na makilalahon pabahenan ni Tuhata Jesus. Ala memang dipakilalaho jolma do partikiani nasubuy nasida dapotan
las ni roha na subui na sida makirim dia kanadengga di bagasan nguluna molo holan mangasahon nguluna dirina. Alai marhite siap perjupangan na sida rap dohot Tuhata Yesus. Kudang na makilalahon na boy mabahelas ni roha di nguluna. Alami maksian na subui di patupa na sida apa ibui di patupa Tuhata Yesus. Sian na subui tarulahon na sida laho makirim yaka na pinangido dohot na pinarsita ni rohana. Alai marhite haroro ni Tuhata Yesus. Boido sahat di ngulu nasida. Nak kita tutup. Yado tapakilalahor rasian nasubui tarpatu pahita. Kabibui tahilala. Jala tulus naso tarpatu pai. Alai di hati dakkom may ala ni pangurupion ni Tuhatai. Jod do tahati dakora di bagasan nguluta. Ala taboto dang mampu hita, dang bui hita mangulahon. Alai sian hapor siaw tai gabe adong tapak kilalahon pabua nata hirim pabua nata harik kotoni bui do hape tulus. Jala marhite sian pangurupion ne Tuhatai. Dalam molotadok ala ni pangurupion ni Tuhatai toto sude akapakorhon na pinatupa ni Tuhatai na pasti parohon las ni roha. Dalam molotahilala adong na makorhon las ni roha di kita toto siapa bahenan ni Tuhatai. Hedak kia tutu adong jol mamadok paroho kasusad do Tuhani molo di haporsiai. Di semana olo madok nasay paroho kasusad Tuhatai di bagasa parngulun na. Di semana boy madok paroho nakkanasudinggad do Tuhatai di bagasa parngulun na. Gariada sian nasudingga kia parnguluni gabe di padenggat Tuhata Yesus ido na pinatuluhon ni Tuhata Yesus. Ay sipata mi mga dong do tutumadok. Mulu dia do pisi taonon. Buasa di beko Tuhan songoni tuaw. Kenapa Tuhan buat begini sama aku? Kenapa aku mengalami kesusahan, mengalami penderitaan? Ninna. Dakya Tuhan itu tu parohon na sudinggat. Tu isema ibana parohon na sudinggat. Apalagi tu hita kana porsia. Tangadong namadok na suringgan pabahinan ni Tuhatai. Gariada haroro ni Tuhatai. Songon panidangion niya ka na parjuluy. Panidangion niya ka na porsiay. Pabua haroro ni Tuhatai parohon halalas ni rohagudang do. Tusadok liat portibion. Lumubi tungolu ni hita jorma. Sukacita yang sangat besar, itulah yang akan ditunjukkan, yang akan dibawa oleh Yesus ketika Tuhan mengutus dia untuk datang di tengah-tengah dunia ini. Di doasa saya disungguli hita molotadok, makkorholas ni roha, halalas ni roha bolon, makkorho nakkanadinggan, makkorho pasu-pasu do, sudena aka nama kilalahon na patuduhon hapor siyaw na maradupo Tuhatai jala memang ido na naing si hati dakonon ni saluhut na aka na majakon aka naolo makaporsiyay do majalo Tuhatai jala ido asa say disungguli hita ganuk taon marningot ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus. Hala memang macebalga pakkorhon ni haroronay, pakkorhon ni hatutubunay. Jala memang molonunga dapat partikian diari hatutubu ni Tuhata Yesus. Sudedu hita halak Kristen
marningoti. Dangadong naso marningot, molo disukon, ditikisa di hari do, rotu hatta Jesus, ditikisa di hari do, tubuh tu hatta Jesus dala di dia di bana tubuh, na pasti nung nasude uboto halak Kristen, di dia ibana tubuh, di dia ibana seorang. Hido asa di parmingguod di pesta Natal, dakya hasiatan gereja, songon nataida. Pitorasing do sian minggu-minggu nasomal. Ala memang hira di sudido gereja, guk marpungu, mamestahon parningotan ari hatutubu ni Tuhatta Jesus. Jaladakya di halupahon. Natape holad di hari pesta Nataliro tu bagas coro. Jala memang narotu parminggu di pesta Natali songon nataida. Ya, tung macai gudang, tung macai torop do ruas ni huria. Naro di pesta Natal marningot hatutubu ni Tuhatta Jesus Kristus. Jala Roma dohoti parmingguod di pesta Natal songon nataida songon namasa di tonga-tonga ni huriat tanang yak kahuria nasip. Alay molonunga di pesta paduahon parningotak katutubu ni Tuhatta Jesus. Taida ma dangapala gokbe hudulan na di garizau pedang tari si besudie. Alay di pesta Natal na parjului sapiadong na mula aladang boy hudul. Ya alani naswadok kudulan at umagong mahita mulak daripada sejongjok kita di son. Jala ima hataridaan ni saluhu na tadok majo halak Kristen molo di parningotan hatutubu ni Tuhatta Jesus Kristus. Na di ba madok tutu pananggwa pala di pesta Natali baru tu gereja anggo dia kaparminggo nasingi atau mahoras ma. Jadi unang apala di bereng tetangga, unang apala di bereng hobar jebu, nasolao marminggu di pesta Natal, ati behado honon na nabuado halahan, apala di pesta Natali dang lau tu gereja, alayang ko di parminggu nasomal, tuk solao pedak pola wadi doki, edok may, aima halak Kristianom memang, pola di pesta Natalido di hari kotol lau tu gereja. Tungim sen alas adong do atong madok nangwa pala di pesta Natali balau tu gereja marminggu ate anggo dia ka minggu-minggu nasingi halok ma akadongani akka naporsiai mai anggo hita di pesta Natali ma molosoi di tahun nai baru di tanggal sadai ma hita lau ido ben na segu gereja mulu di tanggal 25 ate songon nataide tapi dia manuai tanggal 20 pesta Natal. Apalagi hari Minggu, bah, ngawolo sa paropak kosong gereja. Jala memang molosong ini tutu namasa. Nah, totu holan napa ihut-ihuton namasa ma guarna iate. Molo holan di pesta Natal ro tu bagas joro napa ihuton akka namasa me. Jala molo di pesta ni hita halak batak memang. Songon na Somali di dok may patorop-torop uduran ninnate. Manang ima na ginuran na tradisi ni halak Kristen deba na patuduhok kaporsiaon maradok putuhatay. Tradisinya apa? Hanya karena pada saat Natal itu dia datang ke gereja. Kalau sudah lewat atau sebelum Natal, tidak peduli dia datang untuk datang ke gereja. Kenapa seperti itu? Kalau memang ba imana taduk nakin sutung gabi di rehe yak kadonganan non ala Kristek ko hapedang lau tu gereja gabi lau mananggo apalah hola di hari Natali. Jadi molota pestahon parningotan ari hatutubu ni Tuhatta Jesus. Totudang dohonot tay songot sada tradisi dihita kahalak Kristen. Dang dohonot tay songot sada hasomalan nihita halak Kristen. Ay molo didoki sada tradisi
nekkon siulahonon, nekkon holadisi ro tu gereja, jala molo diulahon pakkorhonna boido gabe parohok karugian pesta Natali. Puasa. Ala memang tujuanna olak kepuasan jasmani do. Manakolan kenikmatan badani. Duk salpui mamilang-milangi harugian nama, mamilang-milangi kapengeluaran nama, alani nama mestaho pesta Natal, do nama mestahon hari hatutubun itu hatta Yesus gariada didok-do ulaun na somal-somal doi mulo tabba pihak kapengeluaran di pesta Natal ini na. Sadok mulo lau madapoto pesta Natal gabe didok may manabayak ka pengeluaran may. Unang gabi mamikiri pengeluaran tutu molo jumpa di pesta Natal. Alay marningot habal gaon dohot asin rohani debata naung ro tutonga-tonga ni portibion. Ima nasi nunggulan tuhita saluhut na molo taingot, molo tapestahon ganuk taon ari hatutubo ni Tuhan ta Yesus. Hidupan na disungguli hita marhite topik ni pesta Natal na paduahon na tapestahon di Bodarion ima na madok nunga di pabotoho Jehovah haluaon tuhita. Tuhan telah menyatakan keselamatan bagi kita. Na pinabotohon ni debata haluao tuhita nung natajalo, nung natapakilalahon di ngoluta. Jala haluaon naung sahat tuhita, jala nanaing papataron na lope di ngoluta. Ido natahalas sumolo marpungu hita. Di pesta parningotan hatutubo ni Tuhan ta Yesus. Marpungu hita di bagasan las ni roha. Alasay olo hita marningot. Balgani holong ni roha ni di batasong panidangion ni parpasal meninakin na madok. Iko puzyo muna do di bata Jehovah. Iko patuduhonom muna do diadupan ni debata Jehovah, aha pabahenan ni debata Jehovah di bagasan ngulumuna dia kapartikian na salpo. Molo sodingo beaha na binahen ni Jehovah. Molo sodingo beaha na pinatupan ni debata di ngulu ni akan na parjudoi toto dang patuluhonon ni debata bera akan na dingga di bagasa parngulun ni. Ido na binaritahon ni parpasalmen, ido na sinunggulan ni parpasalmen, dohot na pinaingot na musi sa hatu partikyata, disungguli hita marhiti topikinak kinamado. Haluaon naung sa hatu hita nunga di pabotohod di bata Jehovah, ahama nanaing sipatuluhonot ta, ahama nanaing si bahenotta diadupan ni debata. Totu tahirim dope. Asaboi didongani. Asaboi diurupi. Asaboi dipargogoi hita. Dinatadalani dope partikian na pinasahat ni debata tu hita sahat tu tikyon. Asa tahilala songo pabahenan na naparjului waka jolma ima las ni roha na balga. Nalos ingotot tado toktong ahama na patut sipatuluhonot tapabua naung adong tapakilalahon dingolutaw. Secara pribadi lepas pribadi dohita makilalahon aha na binahin di debata dingolutay. Odo nanaing sipatuluhonotta, nanaing si halas sonotta pabua na solupa hita. De denggan basa ni debata na mardingot kita, naung paluahok kita,
Jalan naing mangalehon akan ading gadope di pardalanan ni nguluta sahatu partikian na tinutuhon ni debata tu hita. Hala holong ni rohani debata dang matcohot. Jaladak kolan di partikiat tau dope ibana patuduhon alai saleleng adong hitamian colma di tonga-tonga ni Portibion. Toktong do patuduhonon ni debata akan adingga songo pakorhon ni akapabahenanna na makilalahon dinggan basa dohot lasni roha di ngulu ni akajol mana perjoloi nang di bagasan nguluta. Alani toktong mata puji, toktong mamarolo-polo pita di bagasan ngulutaon, jala toktong maingotota dohonota ala ni holong ni rohani debata. Ala ni asin ni rohani debata. Ala ni denggan bahasa ni debatado napaluasok kita marlas ni roha dohot nian di bagasan hagugon ng hasunangan. Saya diramuti mahita tok-tok tutuk. Tinataudu ti dope akka pardalanan bartu partikian na nilehon ni tuhatay tuhita. Sahat las ni roha do pasu-pasu di bagasan nguluta. Amin martangi yang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah manami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate do puji-pujian upasahat tami tuhale Tuhan. Di saluhut na kadinggan di basam doho pabahinam mo di ngulu nami. Siya nakapartikian na salpusahat tubo darion. Tinamarhahi pasod do pihami ale Tuhan. Marpungo di bagas coromon laho marningot. Ari hatu tubumi ale Tuhan tu Portibion. Nunga di patuluhoko akan adinggan. Nunga di patuluhoko akan naboy mabahen lasni roha di ngulu nami colma. Songo kataridan ni kolong ni rohami ale Tuhan. Uhalasok kami matutu. Alalas ni roha na balgado pakorhon ni hatu tubum di tonga-tonga ni ngulu nami di naroho tu Portibion. Jala dungahu pakilalaho kami ale Tuhan sahatu tikion nang di pardalanan ni ngulu nami pe dinahubulu sami dope tu akka tiki-tiki nanaingro toktong makiri pami di pangaramo tiommo asa huale Tuhan na mangalehon gugu na mangaleho kahipason di hami saluhu na sahatu partikian natino tuhommu di ngulu nami jolma mian di Portibion. Ali Tuhan, upasahat tami ma daging nakton di nami tuho. Nangakadungan nami salu nakaruas ni huriam. Tidak hodo ali Tuhan, dinarohami marpungu di bagas coromon. Nangakadungan nami ruas ni huriam nasoboy ro nasida marpungu madohoti. Testa natal na padua hono na le Tuhan. Upasahat tami tok-tok tuhoda ramoti dongani sudi. Lehon gugu tuhotahi pason. Ale toktong ma sungguli asa parsidohot nang nasida. Makalason makamauliatehon sudina akadinggan ni basam. Dohot pabahenami tinguluna. Ale Tuhan debata Jehovah manami. Toktong ma upasahat tami daging na todi nami tuho asiro hamale Tuhan. Bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangia kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata uhut tapasahat mse pilihat tamared dehita edeta sian nomor 605 mamuka sian ayat sada dohot udukna. Tuhan taro kumomgong sasude buka proha jakon raja marendeng
masude, marende masude, marende masude. Tadanang tubuh Yesus di nguluta. Tayahi mana tahu pada mehon dohot pauliulihok kita sama kita. Masih asia jala masih haholongan makita. Markite hatu tubunai. Martorok ni rohasi tutu mahita masih hehean. Di bagasan holong ni roha. Dohot mak haringgasan mangaraduti hasa daoni. Martua ma sebuah dame. Ay guaro donasida anak ni debata. Jongjong mahita marhohoson hasitongan, marsipatu haringgason, mangulahon nadinggan, asa gabe pasu-pasu mahita tuna humaliak kita, dalat tamar panidangion di haporsiao tutuhani. Idama denggan nai dohot sonang nai,
Molotung pungung sahudulan akan namar ahamarangi. Tuhan pargugoy mahami patupahon lomo ni roham di portibion. Mabuat dame dohot holong ni roha tuna humaliak kami. Sonang hualiamang naung jumulo makaholongi hami. Amin tapasahat mapiliat tatu di bata martangi yang mahita. Kali di bata manami na di Banua Gicang, kodo harorwan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasaw libasa na mauliutus. Upasahat hami masiyan na nilihom mito hami, pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti, asa hu parhasya kami pilianon. Pati bulon harajaw mo ni tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhiti-hiti todim. Asalam tadahami godang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami nadi Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di Banua Tungaun, songon nadi Banua Gijang, lehon matuhami sadariun hanguduan siapari, sisa madusanami songok panesanami, di dosa di dongan namar dosa tuhami, unang hami tu gihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Ay hodon ampuna harajan dohot hagogo dodi hasangapo sale Jaloma pasu-pasu siad debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midako. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur kon ma damena tutodim. Kamanami na nami sa luhuk na hita na marpungo berdarion, amin siyan na makubasi pesta Natal na padua konon. Sa halinari hupasahat hami tu hamong sa luhuk na selamat hari Natal. Selamat hari Natal. Shalom. Shalom. Oras may ba? Shalom, Amang Inang. Ala adong do di Batu Pahuriata songon berupa snack di ruang aula. Dohot kopi teh. Upangido hami sangopas. Ada orang seturu kita tu aula. Asa martang yang mahita. Tapasada marohata. Utul majohita satu kinamang Inang.
tapasada maruhata martangyang mahita. Ali Jehovah debata amanami nahu puji hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Mauliate ma Tuhan upasahat rohanami tuadopamu nasun badiai di bornginon. Ala takas do hupakilalau kami padang wanionmu dohot pangaramotionmu di ngolunami. Di luaso do hami marpungu di bornginon aga huriam haga bebe karamat jati ima maka molatehon denggan basam dohot pangaramotionmu di ngolunami. Dinamarningot tami ale Tuhan di hari hatu bumi di pesta paduahon di bornginon. Mauliate ma di pangaramotionmu di hami ale Tuhan nami. Mangido mahami tuadopamu nasun badiai ale Tuhan. Asa anggiat totong ho na mangaramoti hami doho na madongani hami. Lau madalani ujuk tahun ni tahun 2024 ale Tuhan nami. Alani ale Tuhan upasa tami ma daging do to dinami tutangamu nasun badiai. Jalan marwate ma upasa rohanami tuadopamu ale Tuhan. Neng mangulun hami satokin lau maka malatehon dengga basam dohot asini roham di patupa huriam berupa senek dohot teh kopi. Alani ale Tuhan adora sohu pangak kami sai juru pasu-pasu mai asama korhon gogo nai baru di hami. Asamar gogo hami Tuhan manguruti akau laun nami nama ragam na pinasahatmu Tuhami. Urasi mahami sia dosa pangalasion nami. Asa tamahami gabe habauran ni pasu-pasu. Marhidi anakmu Tuhan Yesus Kristus upasa hatami matangyang elelek namion mauliate mariho. Amin. Jadi turun mahita manginang di aula adongdo berupa kopi teh. Bah. Oh, si titik masih gopa golak-golak parahut na molutuk songonibe na boy di patupa huriata. Saya itu hatama nama mas-masu. Buti mak. Nungaju pangmuseari pestai hatu tubuni Tuhan ta Yesusi tuat do ibana siat surgoi mebatu hitao asangapon di debata dame mani joma lasmi rohani debata ajoma onuse beta ale dongan tu Betlehemi ita soma madak danak madisi nati dongos ni para sirohai nebata amai asangapon di nebata dame mani joma lasni rohani nebata ajoma marihana tubuh osibo andame tu porti bion sai pasar homartorohanami andame nei oh Jesus asangapon ni debata dame mani joma lasni rohani debata ajoma